Amerika Qoşma Ştatları prezidenti Donald Trampnıñ mahsus temsilcisi Kit Kellogg Kyivde Mustaqillik Kününe qadar Ukrainada barışıq olmasını ümüt etkenini bildirdi. O, Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy ile körüşip, Ukraina içün telükesizlik kefaletleriniñ uyğunlaştırılmasınıñ müimligini qayd etti. Ukrayina prezidenti Volodımır Zelenskıy bu afta Ukrayina ve Amerika eyyetleri arasında telükesizlik kefaletleriniñ esas planı boyunca mesleatlar keçirilecegini bildirdi, bu Rusiye ile muzakerelerge azırlıq olacaq. Ukrayina Mudafaa nazirliginiñ GUR mahsus bölügi primarı yarımadada keçirilgen mahsus tedbirlerniñ videolarını derc etip, ukrayinlerge Mustaqillik Künü munasebetinen hayırlavlar yolladı. Beyanatta qayd etile: Qırım bu Ukrayinadır. 2018 senesi FSB tarafından tutulğan Qırım siyasiy mabüsi Konstantin Davıdenko Ukrainağa qayttı. O, casuslıqta qabaatlanıp, yedi yılğa üküm etildi. Yıllarnen apiste yatqan soñ, niayet, evge de qayttı. Aluştalı 57 yaşındaki imam Lenur Halilov sağlıq vaziyeti sebebinden apis cezasından azat etildi. Arhangelsk Rusiye mahkemesi Halilovda qanser diagnozı qoyulğan soñ böyle qarar aldı. O, 18 yılğa üküm etilgen edi. Halilovnıñ qaytuvı çoqtan beklenilgen edi, lâkin onıñ azatlığı pek paalığa keldi: keçken baar onı apishaneden qarşılamağan anasını ğayıp etti. Aq qorçalayıcı Mumine Saliyeva qayd etti ki, azatlıq sağlıq fiyatınen adaletsiz bir fiyat ve apishanede er kün qabaatsız insanlar ayat içün küreş ete. Jurnalist ve aq qorçalayıcı Lutfiye Zudiyeva Qırımdaki işğalci Adalet nazirliginden avgustnıñ 27-sine kelmek talabınen beyanat aldı. Oña qarşı memuriy protokol azırlanıla, onı çetel agentleri aqqında qanun bozuvı ile qabaatlaylar. Zudiyeva, onıñ sözleri işğalci akimiyetniñ qararlarını deñiştirmey bilecegini añlap, kelmege ve öz mevamını añlatmağa azır olğanını bildirdi. Bir qaç aftadan soñ Qırımnıñ benzin noqtalarında A-95 benzini peyda oldı. Onıñ fiyatı litr içün 70 ruble oldı, bu 36 grivnadır. Bu rekordlı bir fiyattır. Yerli faallerniñ aytqanına köre, Qırımda bu asırda böyle fiyat artışı daa olmadı. Brent ve WTI fiyatları Rusiyede, hususan Ust-Luza ve Novoşahtinskaya cermay zavodlarında ukrain dronlarınıñ yañı ücümlerinden soñ köterildi. Tahlilcilerniñ tahminlerine köre, umumiy cermay bazarı içün telükeler arta. Norvegiya, Almaniya ile beraberlikte Ukrainağa 700 million dollarğa eki Patriot sistemasını ve radar ve avadan mudafaa vastalarını temin etecek. Poloniya prezidenti Karol Navrotskiy işsiz ukrainlerge tölev ve tibbiy yardımını devam ettirgen qanunnı red etti. Şimdilik nefaqalarnı tek resmiy şekilde çalışqanlar ala bile. Rusiye Federatsiyasınıñ Rostov vilâyetinde Novoşahtinskaya cermay zavodı Ukraina mudafaa quvetleriniñ ücümlerinden soñ alâ da yanıp tura. Kâinattan alınğan resimlerge köre, cermay anbarlarınıñ çoqusı yanıp ketti. Rusiye ve Beyazrusiye Zapad 2025 arbiy talimlerge azırlanıla. Litvaniya istihbaratı umumiy talimlerde tahminen 30 biñ arbiy iştirak etecegini haber ete. Büyük cenkteki kibi ücümlerniñ ihtimalı az, amma provokatsiyalar